Zestaw Solution, czyli gadżety zawsze pod ręką. Dzisiaj zaglądamy do zestawu KSZ 30658. W etui znajdziemy czystą płytę mini CD, zwijany kabel USB mini USB, miniaturową mysz ze zwijanym przewodem, czytnik kart pamięci all-in-one oraz hub USB z 4 portami. Zestaw Solution powinien znaleźć się w każdej szufladzie pod biurkiem, bo nigdy nie wiesz, kiedy Twój sprzęt odmówi posłuszeństwa. Pewnie wielokrotnie potrzebowałeś dodatkowego portu USB lub Twoja mysz przestała działać. Ten zestaw pozwoli Ci gładko przejść przez czas kryzysu. A może po prostu wybierasz się w podróż i akurat będziesz potrzebował zgrać zdjęcia, albo nie lubisz używać głodzika w swoim laptopie.